start our discussions with one of the big questions Should Te Reo Māori be mandatory in our schools? To discuss that question, we have commentator and chairman of the Waipareira Urban Authority, John Tamihere. Homai te pakipaki. Kia ora. Former ACT leader, Don Brash. Tēnā koe, Don. Homai te pakipaki. Of course, Education Minister Hekia Parata. Kia ora. Language and education expert Cathy Dewes. Another language and education expert with his Versace glasses on, Tony Waho. and a law lecturer at Victoria University who helped write the Māori Law Terms Dictionary. This is Tai Ahu. Okay, John, let's start off with you. Firstly, is it true you are standing for Labour at the next election so you can push mandatory reo in our schools? You yeah. can answer the first question initially and then go into the mandatory question after yeah, that. First question, no. Um, second, second question is um, I think we beat ourselves up too much uh, over where we're riding um, in regard to language fluency and take up. And so if we have to go back 25, 30 years, um, we had nothing. And uh, today you have Kōhanga today we have kura, whare kura, wānanga, and uh, iwi radio, TV, and so on. So, so I think we've made um, major um, uh, gains going forward. The next issue is do we have the capacity, competency, and capability to roll out a compulsory and mandatory regime in um, our schools? And uh, I'd argue that we do not. We, we are struggling um, even uh, within the Kura Kaupapa movement in terms of uh, competency and capability and capacity. And, uh, and that's the issue. Um, the issue isn't either or. The issue is uh, if we had the capacity and capability, uh, we would be arguing now that it be applied across uh, the spectrum. But I don't think we do. Don Brash, you'd be a supporter of uh, compulsory te reo Māori in our schools, wouldn't you? I think I've been invited tonight to be the punch bag. uh, I, I think the most important language for all New Zealanders, no matter what their ancestry, uh, is, to, is to know English effectively, not just because it's the majority language for New Zealanders, but because it is increasingly the international language. The survey of, of adult literacy done a few years back suggested almost half of all adult New Zealanders and about two thirds of adult Maori don't have sufficient literacy to perform adequately in a modern society. And I think that's a terrible scandal. And, and we need to fix that problem first. Uh, second languages have advantages. I think there's a good thing about that. But if I have no Maori ancestry at all, what would be the second language I would want for my children? But if that's the attitude, will Maori language die? Well, I think it's a question for Maori themselves to decide. If they want it to survive, they will speak it to their children and their, their siblings. I've been impressed tonight how many people do speak Te Reo. I don't, alas, but, but essentially it's for Maori speakers to, to protect the language by speaking to their fa family with it. Okay, Tony, response? With the smile. Well, hei tuatahitanga, tēnā koutou. Um, Me whakanui te reo Māori huri noa, puta noa i Aotearoa. It's 2012 and we should stop posing this question. Every Kiwi um, should be imbued with a positive attitude towards te reo Māori. Why? Because it's part of being a Kiwi. Mm. Being able to pronounce the place names, to be able to relate to the tangata whenua, to um, experience Māori culture, should be a national experience that we all celebrate and enjoy. However, when you talk about um, compulsion or mandatory teaching in schools, there are lots of levels. I'm from the Kura Kaupapa Māori sector, kōhanga reo, my children are raised in te reo Māori. We raise Māori language speaking families, and that will be the survival of the reo. It will be for the Māori language speaking community. but every teacher and every school should be celebrating, welcoming, and enjoying being a Kiwi and being able to get their tongue around basic pronunciation and being open and having a positive mm-hmm. attitude. So my is yes, but we're not, we're not saying Don has to be a full native speaking Kiwi. No. Um, So we do. the levels you're talking about. We need to be strategic, and I think the capacity issues John's referring to, and the clip was showing the downfall within the immersion sector. It's not just a capacity issue, it's a resourcing issue that I'm dying to hear the Minister announce tonight will be resolved. Well, hold on to that thought, hold on to that thought. Tai, let's bring you in here. Why did you write a Māori dictionary? A Māori dictionary of law terms, initially, and secondly, what's the relevance of that to compulsory Māori tuition in our schools? Tēnā rā tātou katoa. Mō te pātai tuatahi, i ētahi wā kei te āhua mate ngā rōia Māori i te haere atu ki ngā kōti, he kore pea nō rātou mōhio ki ngā kupu Māori hei kawe i ō rātou whakaaro. Nō reira, ko tēnei mahi te hanga i tētahi tikinare kupu ture Māori, ā, mā reira tonu e taea ai e te rōia, e ngā kaiwhakawā maha, e ngā tangata e noho ana ki te Taraipiunara o Waitangi, ā, te kōrero i te reo Māori, ā, mō ngā āhuatanga o te ture o tēnei wā. Nō reira, he mea nui tērā ki au. Ā, pēhea nei e hāngai ai tērā tikinare mō tātou katoa, mō te ao whānui rānei? Ā, kei te tipu haere te hunga e hiahia ana ki te ako i te reo Māori. Ki au, me nui kē atu ngā wāhi e rangona ai te reo. Kia nui, kia rangiwhāwhāhia te reo ki ngā wāhi hou, pēnei i te whare pāremata, pēnei i ngā kōti, e tika ana, e mate ana tātou kia tautoko atu i tērā mahi. Hekia, ko koe te Minita i ngā take mātauranga, kei te keu o te pū i ngā wā katoa. He aha te take? Kāre anō koe kia whakapūmau, kia whakamana rānei i te reo Māori hei kaupapa me mātua ako e ngā tamariki i roto i ngā kura. Why haven't you made Māori language compulsory yet? You're the Minister of Education. Kia ora, tēnā tātou. One of the things we know about language acquisition, any language, is that one of the prime determiners of how successful it'll be is motivation. Compulsion is the antithesis of motivation. If you want people to acquire something, ordering them to do it, particularly New Zealanders actually, and he iwi whanoke tātou, the minute you're told you must do something is the minute that you start resisting. So I think motivation has to be there. The second thing is that I think it's really important for us to have a clear concept of why we want te reo Māori. Do we want it to be a government language or an academic language, or do we want to celebrate our births and our christenings and our marriages and our 21sts and all of those sort of things? Do we want to be able to hear it, as others have already said, in a range of domains, on the side of sports fields, on sports fields, on streets, at dances, whatever? And to me, if we are to have sustainable language communities, then actually the answer is exactly what Tony just said, me kōrero tātou. Ia wiki, ahakoa ka tapepe tōku aku reo, tōku ake reo, haere, haere tonu au, haere tonu au ki runga i te pouaka whakaata, ka whakamātautau ahau mō ngā tohunga. Me te mihi nui a Te Karere ki a koe. Well, kia ora. But what I'm saying is that I am not, I am a second language learner. I wrote my thesis in te reo Māori to make the point that this is a language of our country. I read it now and I think, what was I trying to say? Because it's written in academic Māori. What about John Key? Is he learning te reo Māori? Our Prime Minister has made real efforts to ensure that he does, mihi, that he does that on the occasions that he is in. I think in the same way as Tony's just said, we won't necessarily expect Dr. Brash to be, a fluent reo speaker. Then we should also recognise that if we want people to, if we want to hear our language, then we ourselves have to be stop being so critical of everyone who makes an attempt. I'm conscious that when I'm getting it wrong, that there'll be any number of people out there being critical about it. Oh, pērā i a Timoti, me ētahi atu. Cathy, kua roa koe e mahi ana i roto i ngā kura kaupapa Māori. Te āhua nei kāre te Minita i te tino tautoko i te whakaaro kia mātua ako ngā tamariki katoa o te motu i te reo Māori i roto i ngā kura. He aha tō urupare ki a ia? Kia ora Scotty, otirā tēnā koutou katoa. Kei te āhua whakaae ahau ki tā te Minita, ā, ki tā John, ki wā ngā tāngata katoa o tēnei tēpu. Ā, ko te mātāpono, ko te tikanga matua kei te whāia e hau mā te Māori, mō te Māori. Nā reira, kia aro ake tātou ki a tātou i te tuatahi, te iwi Māori, ā, kia homaihia, kia tūkuna mai e te Minita me tana kāwanatanga te pūtea nui ki a tātou. Nui heke, Ki ngā iwi hei whakaora i tō tātou reo. Ki ngā ringaringa o te Māori. Ana, ko tērā hoki te kī a Te Paepae Motuhake, nē? Whakahokia mai ki ngā iwi te pūtea me te mana whakahaere. Ā, mā reira e ora ai anō te reo. Kua riro i a tauiwi te mana whakahaere i ā tātou mahi whakaora i te reo. Nā reira, whakahokia mai ki a tātou, ki ngā iwi. Ā, tuarua, he aro atu kia ora pai te reo, kātahi ka ora, ka aro atu ki ētahi atu iwi, ā, ki te hunga kei te hiahia ki te ako. Ā, hoi anō, he tika tā Tony, ā, Ko ngā pouako katoa o te motu, ahakoa kei roto i te kura kaupapa Māori, te kura auraki rānei e mahi ana, me tika te whakahua i te reo. Me aroha ki a tātou, te tangata o tēnei whenua. Me aroha mai rātou ki a tātou. Nā reira, me tika te whakahua i te reo, me tika te. Poipoi i ngā tamariki i roto i ngā kura auraki. Ehara i te mea me tino matatau rātou ki te reo, hoi anō me aroha ki te tangata, mā reira e ora ai a Papatuanuku. Okay, some very good kōrero everybody, some very good kōrero. But let me put the question to you and I want a yes, no answer, ai kao rānei if you want to speak Māori. John Tamahere, ai kao rānei, should we make te reo Māori mandatory in schools? No? No. Hekia Parata? Kao. Kao. Tony Waho? Yes, with qualifications. Okay, Tai? Aye, with qualifications. Cathy Dewes? No, not yet. Don, do I need to ask you? no. No. Okay, so we've got a majority here on the panel who are saying no.